wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 19, mwei nĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩa na vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ kya Amũka. Maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩkie vanene kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, kumanwa na maandamano ma kũsukumĩĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta, na vala ngalĩ sya ũkui syĩthĩiwe na mũkomo na kũema kũtwaĩsya ndambũka. Iwanzanĩ mbingĩ sya ngalĩ kũineethĩwa na ngalĩ o na ĩmwe, namo malelũnĩ ũtalo mũnini wasyo ũikũsĩwa, na vala Akenya aingĩ ala me ndambũkanĩ kana maendete wĩanĩ manyamaie mũno, namo masukulu maikũsĩĩa ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Daniel Mwongela, nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Masaanĩ ma kĩoko vaa nthĩ ya Kenya, ene nthĩ ala metambũkĩte kwona syĩ kĩvathũkany'o nĩmakwama vyũ. Twĩambĩĩsya na mũsyĩnĩ wa Ilovi, ene nthĩ ala me na ũthatu nĩmavinga malelũ me kĩvathũkany'o kwa kũvĩvya mataili na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui vyũ. Tumekwama kwa sababu ya mafuta iko bei ya juu sana na imetuma kila kitu imeongezeka. Siku ya leo tumeandamana sababu ya mafuta. Last time walisikia tutaandamana, wakashukisha shilingi 10. Raundi hii hatuanguki na hatushuki. W'o mũsyĩnĩ wa Mombasa, atetei ma haki sya ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ ala angĩ nthĩnĩ wa mũkomo ũla watwaĩw'a nthĩ ya Kenya wa kũsukumĩĩa silikalĩ kũtheesya mathooa ma mauta. Na akatuambia vizuri kabisa, akasema, "Ukifika Mtwapa kuna matatu utapata. Wewe usijali, ingia tu." Nikaingia, kufika hapa naona mambo sivyo. Sasa sijui nitafika hospitali vipi, nichukue dawa zangu, tena nirudi nyumbani, sijui. Yaani ule ukweli wa mambo sasa hivi, wewe stage ukianza kupanda, wewe unapanda na 200 kwenda mbele. Hao mteja kumbeba na 200 naye yuko wapi? Sema lazima bei ya mafuta ishuke. Ishuke, isishuke? Ishuke! Ishuke, isishuke? Mũkomo ũsu nĩwatwaĩw'a mĩsyĩnĩ ĩngĩ vaa mũsyĩnĩ ya Masakũ, Makueni na Kitui, vala onamo maũndũ ma ũkui matambaĩka vyũ, ene nthĩ maivinga malelũ na kũu isesenĩ sya ũkui kwĩtiwa kwĩ kũthei, ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ siũngamĩtw'e kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Bei ya mauta yambata, na yambata kwa nzĩa yĩ ĩũlũ mũno. Na tũnoona maithaũka naitũ matũtheesya mauta, mooka matũtheesya na silingi 10. Maminĩte kwambatya mauta na silingi 40. Na ĩla manekalile, nĩmekalile o syumwa ingĩ nini na masyoka nĩmambatya mauta tena na bei yĩ ĩũlũ mbee wa ĩla manatheetye nayo. Nĩtũkwona yĩu nĩ ĩthaũ yĩteũtwĩw'ĩthya mũyo ta Kenya nĩkwĩthwa methaũka na maisha maitũ. Na wesa ĩthĩa kana cash flow nĩ nthũku nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Maisha aya tũkwĩkala tũyamekala ta kona Mũkenya ndiama experience. Tu uchumi si nzuri. So, si tunaomba William Ruto, bana, utushukishie tu mafuta. Maisha imekuwa ngumu, tunaomba tu mtuteremshie mafuta. Kũnĩka kwa maũndũ ma ũkui nĩkwaete ũkũno mũnene kwa mũvĩa wa kĩsomo, vala amanyĩw'a ala matambũkaa kĩla mũthenya kũthi masukulunĩ matanavika masukulunĩ, namo ene nthĩ ala matwaĩasya ũtandĩthya woo masokonĩ me kĩvathũkany'o mailasimĩka kwĩkalya viasala syoo syĩ mbinge kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya. Nimefika hapa kitu ka saa 2 hivi, gari haziko. Nilikuwa nimepeleka papers za attachment, sasa itabidi sasa nimerudi home, niende kesho sasa. Tulifika hapa kitu saa 11, hatujapata magari za kuenda Nairobi. So, Ruto atushughulikie. Serikali ikirekebisha, sisi tutaitikia. Sasa wateremshe mafuta ikuje mia na kitu, 170 something ama 180 something. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kumanwa na mĩatĩanĩo ya kũleana na mathooa me ĩũlũ ma mauta kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, maviasala nĩmavĩngĩĩsĩkie isionĩ kĩvathũkany'o na atandĩthya kũkosa athooi o na angĩ kũlea kũvika maviasalanĩ moo. O na kwĩthĩwa aingĩ ma atandĩthya matalanilye wasyo mũnene mũthenyanĩ w'onthe kwĩ ĩyoo, wasya wa akũni ma viasala nũthengeanie kwa ũmĩlu nesa. Kĩlungu kĩnene kya atandĩthya maikwata mbau mũkomo ũũ na kũweta kana no nginya silikalĩ ĩsukumwe kũtheesya mathooa ma mauta, kwĩthĩwa viasala mbingĩ ite na lato kwĩ atandĩthya vala angĩ meũtũmĩa ngalama nene kwa ũtandĩthya woo. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ. Ene nthĩ maonany'a wendi woo kana nzĩa ya ũtumũsya silikalĩ kwĩsĩla mĩatĩanĩo kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta. Maũndũ ma viasala isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmakũnĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Atandĩthya amwe maleete ũvika maviasalanĩ moo, na angĩ kwaĩwa nĩ mwanya wa ũvingũa maviasala aya, o na angĩ kũemelwa nĩ ndĩvi sya kũĩva mĩio ya ũtandĩthya kũviwa kũla makũnĩaa maũndũ moo ma viasala. Hakuna biashara inaendelea. Kwanza mimi nilikuwa nimekuja hapa 5 na nilipata watu, hakuna watu kwa barabara. Sasa hata ningeuzia nani? Hakuna mtu naweza uzia. So, hebu imagine kutoka 5 niliamka na mpaka saa hizi hakuna kitu. Kitu niko nao ni hii 5 bob tu kwa mfuko. Unapata kuna wale wa biashara. Huyo mtu anatoa vitu zake huko marikiti. Alikuwa anabebewa na nduthi hapa hivi 300. Saa hii ni 500 ama 600. Na huyo ni ule mtu wako anakujua. So bei ya kila kitu imepanda. Kwa duka ukienda unaambiwa hizi vitu tunanunua na zinaletwa hapa na transport. Hadi supermarket kila kitu imeshoot. Na kwĩthĩwa aingĩ mayũkitĩa kũtheewa kwa ngalama ya mĩkalĩle, nĩmaweta kana wethĩwa wĩ ũkũnĩko kwoo kũlea ũlika maũndũnĩ moo ma ũtandĩthya o ta mĩthenya ĩla ĩngĩ. Hali iliyoko ni ngumu, hakuna kazi inaendelea kila pahali, kila mtu ako stranded, kila kitu imesimama, na sisi wafanyabiashara, kama mimi ni mfanyabiashara nauzanga matunda, sifanyi kitu. Na kuongea ukweli, kukaa bila kufanya kitu ni kusema leo watoto hawatakula. Juu sisi huwa tuna nini, huwa tunaamini ni from hands to mouth. So, kama siko job, sina chakula. Na tunasema, wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Kĩla ĩngĩ meũteta nĩ kana silikalĩ ĩla yĩvo ndĩna wendi wa ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ũkony'a mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o masokonĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maendee na ũvinyĩĩka. Nauzanga uji pa huku Kiambu na chipo. Kwanza kitu mimi naweza taka kuongelelea ni kupanda kwa mafuta. Wacha tu ya nini ya magari, mpaka ya mafuta ya kupika. Saa hizi tulikuwa tunanunua mtungi ya 10 liters 2200. Saa hizi mafuta ya kupika iko 2570. So tunaona tunafinyika. Kama sisi wanabiashara, kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia aki Ruto. Tuhurumie tu, utuangushie tu mafuta. Ukiangusha mafuta, nini, maisha itaenda, itakuwa simple. Maisha ni ngumu, kuongea ukweli, maisha sio rahisi. Kila kitu iko juu. Mafuta juu, unga, kila kitu iko juu. Saa hii hakueleweki, hatujui mbele wala nyuma. Hatukuwa tunatarajia hivyo, tukichagua Ruto, tulikuwa tunadhania kila kitu itakuwa poa. Lakini saa hii, vile ground ni different. Vaa maoneka maikwata mbau nzĩa ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kana mũkomo kũkosoa silikalĩ, maimenda kũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ vate kũkĩvindĩĩsya. Na tũikwĩtĩkĩla silikalĩ ĩtũvinyĩĩe vala vatatonyeka. Kwoou ũmũnthĩ twĩ wĩanĩ na nĩtũũngamĩtye wĩa. Kwa ũkuvĩ twĩmĩte mbemba syĩ mũsyĩ, ĩĩ, na nĩ nzyau. Ĩĩ, mbaka ĩla Ruto ũkaola mauta asu tũũe mauta ta andũ ala angĩ neighboring country. Andũ aingĩ mavikĩa kwĩtumĩthya, angĩ mavikĩa na kũkenga mabiashara moo, ona syana mbingĩ sinathi sukulu. Kũu kwonany'a solidarity kwa Kenyans, kwĩthwa na ũmwe. Kwoou, kĩla tũtonya ũkũlya silikalĩ nĩshughulikie kĩla kĩtumaa andũ maandamania na mayĩkala nthĩ mamanthe solution. Kũseta ũndũ wa twamina ũvunga mabiashara, now'o bado economy itũ ĩendaa yathi na nthĩ, nũndũ i biashara nasyo syĩ circulate mbesa. Kuongea ukweli, kila mtu amefinyika. Either you are in one term or in two term, unafinyika. Sio kusema ati uko two term, unanunua mafuta 100. Kila mtu ananunua mafuta 200 na pesa juu. Kwa hivyo tunakuomba, tunaomba wale wakubwa wenye tulichagua watuwakilishe huko eneo la bunge, muamke muongee ama tu deal na nyinyi. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twa maũvoo ma maandamano nĩ kana andũ elĩ nĩmaathiwe nĩ maovisa ma volisi kũya kauntinĩ ya Kiambu kavindanĩ kala metwaĩĩsye maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, na vala ũmwe ũtiiwe nĩ thayũ na ũsu ũngĩ nake aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5. Nake ovisa ũmwe wa volisi wa mũndũ mũka nĩwaendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi kavindanĩ ka maandamano asu. Kwĩanana na livoti ĩla ĩnenganiwe kwĩ ĩyoo mawĩoo nĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, nũwetie kana Kenya yonthe ala matiiwe nĩ thayũ nĩ andũ ana, 30 makwata maũmĩsye na 348 meekĩwa mbĩnĩ. O kavindanĩ kau, namo maovisi ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni nĩmavĩviw'e nĩ ene nthĩ ala meatwaĩsye maandamano, na vala mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya UDA kauntinĩ ya Makueni Atanas Mainga waumanĩie kĩko kĩu, aiweta kana nĩmekũĩkĩĩthya amũika ala matwaĩĩsye wanangĩko ũsu nĩmoosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Jacob Kyalo nĩ livota witũ kuma Wote. Maandamano ma kũsukumĩa kũtheew'a kwa mauta vaa mũsyĩnĩ wa Wote matwaĩwa kwĩ mũthenya mũima, vala ene nthĩ ala meyumĩlĩtye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo mavikĩa kũvinga malelũ onthe ala malikĩte mũsyĩnĩ wa Wote, ta lelũ wa kuma Mũsakũ kũka vaa mũsyĩnĩ wa Wote, lelũ wa kuma Wote kũthi Makĩndũ, na lelũ wa kuma Wote kũthi Kalawa, kĩndũ kĩla kyatuma atanĩthya aingĩ mavikĩa kũvinga maviasala moo, maikĩa syĩndũ syoo sivikĩa kũvithũkĩwa nĩ amũika ala metwaĩĩsye maandamano asu, vala masaanĩ ma mũthenya amũika ala mena ũthatu mwingĩ mavikĩa kũvithũkĩa maovisi ma kyama kya UDA mũtaanĩ wa Shimo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala mavikĩa kũkwatya mwaki, mavĩvya ivĩla na mavalũa ma kyama kyu mathela vyũ. Ile mambo mimi nimeshuhudia hapa, hakuna mambo ya maandamano ama kuomba haki yao. Ni uharibifu na ukora. Kumekuwa na vijana karibu 300 ambao wameweza kupita kwa fence, wameharibu fence pande ile, wamepitia kwa gate kule, wakajaribu kuvunja gate, wakaingia ndani, kwanza wakavunja madirisha vile mnaona, wakajaribu kuchoma makaratasi kidogo kidogo hapa, vitu minor. Kulikuwa pia na certificates ya wanachama wetu wa UDA, wale ambao walishinda uchaguzi uliopita, lakini data yetu ya chama haiko kwa makaratasi, iko kwa systems. Tũineena na mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Makueni, Atanas Mainga, nĩwavikĩa kumanĩa kĩko kĩĩ kwa ũnene. Hii ni nyumba ya mwenyewe ambayo amejenga, si nyumba ya William Ruto, si nyumba ya chama. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale ambao wanafanya tabia hizi, tunataka tuwaeleze, please, tuulize haki zetu kwa njia inayostahili. Hii si njia ya kustahili. Mambo ambayo mmefanya hapa ni mambo kidogo. Unakuja kuchoma makaratasi ya plastic, unachoma viti ya plastic. Hiyo kiti itakusaidia nini kupunguza ile mambo unasema si gharama ya maisha? Hatutaichukua kirahisi. Wale wote ambao wamechukuliwa na CCTV, tutawafuata na tutapambana na wao. Hawatatumika siku ingine. Nthĩnĩ wa maandamano angĩ ala matwaĩw'a nthĩnĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kana andũ elĩ nĩmavikĩa kwathwa nĩ maofisa ma volisi, kĩndũ kĩla kyatuma mũndũ ũmwe atiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau, na ũngĩ asembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5, vala mũsikalĩ ũmwe wa mũndũ mũka wavikĩa kũkwata maũmĩsye ma kũũmĩa ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi, vala ũendee kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũmwe wa Kĩmbene, vala ene nthĩ kuma kĩsionĩ kyu kya Kiambu mavikĩa kũtũla mũtĩ maofisa ma volisi kwa kwĩthĩa matũmĩa vinya mwingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ metwaĩĩsye mĩatĩanĩo. Wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Na ni sisi tuliwachagua. Polisi, hiyo nayo ni kitu ingine mbaya. I hope nyinyi polisi wenye mnapiga watu tear gas, mafuta mtakuwa mnanunua 100. I hope nyinyi polisi wenye mnatuhangaisha hapa, maisha si ngumu kwenu, lakini kama maisha ni ngumu, tafadhali be fair to Wanjiku. Sisi kama Gen Z, walai ni mbaya. As you can see, wanapiga wasee tear gas, of which people, they have their rights, they have to andamana because haiwezekani ati si tunalipa chwani, tuseme mali unatembea, unaweza, tulikuwa unatumia mbao, sahii unatumia chwani ama so, that's not fair. Alafu pia maaskari wanatupa tear gas. Consider we are, tuseme kama sisi ni one of you is your son, then ukute your son amepigwa risasi. That is not fair. Polisi pia wao wananunua mafuta, hawapei bure. Vile pia sisi tuna feel, pia wao wana feel. Hakuna pahali wanaenda kuchota mafuta eti ya bure. Kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia aki Ruto. Tuhurumie tu. Rais, kama unatusikiza, hii period yenye iko, unaweza change ground. Unaweza teremsha hiyo mafuta na tukusikize. Otherwise, tutafanya uamuzi wetu. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Wote, nĩtawa Jacob Kyalo. Twĩ o maandamanonĩ nĩ kana kavindanĩ kaa ũito wa mathooa ma mauta ũendee na kũvinyĩanĩsya ngalama ya kĩla mũthenya ya mwene nthĩ. Namo mathooa ma mauta nthĩ yonthe maivĩndũka ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa matatũ nĩmanatangasie mũkomo ũla ũnambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mũkomo ũũ ũivĩndũka na kũtw'ĩka maandamano konanĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Yo nĩ maũndũ meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩyetaa na ene nthĩ kumana na mũio ũũ mũito wa mathooa ma mauta? Amwe ma atongoi na ataalamu maũndũnĩ ma ũkwati wa nthĩ nĩmendekethisye mbunge yĩke kĩkalo kya mĩtũkĩ kũneenanĩsya nzĩa sya kũolanga koti mwingĩ ũla Akenya maĩvaa kwĩsĩla ũthoosya wa mauta. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, Mwaka Mweũ, nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Ene nthĩ maendee kũvinyĩanĩw'a konanĩ kĩũkwati nĩ ngalama ya ĩũlũ ya mauta. Lita wa ndiseli wĩthoow'a silingi 242, na mauta mũthemba wa petrol namo maithoow'a silingi 214. Amwe ma atongoi na ataalamu maũndũnĩ ma ũkwati mendekethya silikalĩ yũke na mawalany'o ma kũolanga koti mwingĩ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta. Doctor Mumo Muinde, na ũla nĩ mũtaalamu wa ũkwati, yu eweta kana silikalĩ nĩ nginya ĩthukĩĩsye ũkayo wa ene nthĩ, na kwĩsĩla mbungenĩ ya katĩ, silikalĩ yĩna ũtonyi wa kũolanga koti mwingĩ, na mũno wa VAT na road maintenance levy, na vala waweta kana kwambata kwa mathooa ma mauta kwĩothothea kwambata kwa syĩndũ mbingĩ ila mwene nthĩ ũtũmĩaa kwĩyendeesya kĩla mũthenya. Na nĩasya silikalĩ yĩna ĩvinda yũmũ ya kũmbalansi katĩkatĩ wa kũtheesya ngalama ya mauta, hasa mũno makoti, thooa mwingĩ kana mbesa mbingĩ ila syĩ katika mauta ala maĩvawa kwa lita katika petrol station, karibu 40 kũvika 50 syĩthaa kwa ĩana syĩthaa syĩ koti. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ ndikwona silikalĩ yĩna kĩla kĩtawa choice kwa Kĩsũngũ kana ũndũ ũngĩ ĩtonya kwĩka. No nginya yĩte ambunge maende makomane na maisisya koti ila matonya kumya, nũndũ ila syĩtawa subsidy kana ila manasya matonya kũtũmĩa kũtũngĩa andũ ma ivetro iitonyeka. Kĩla kĩ laisi kwa silikalĩ nĩ kũsisya makoti asu, hasa mũno ũsu wa VAT na ũsu wa road maintenance levy, na mayumya koti ila nongelwe silikalĩ ya Ruto na maisisya ila ingĩ syĩvo itwĩe masye nĩ syĩva ila matonya kũtheesya, nũndũ ngalama ya mĩkala yĩtha yĩ ĩũlũ mũno kwa mwene nthĩ. Na kĩla kĩngĩ kĩetae nĩ ĩno yĩtawa inflation. Mauta mambata, mathooa ma syĩndũ onthe nĩmambataa, kwoou methĩwa thĩna ũngĩ wa inflation. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nake kwĩsĩla livotinĩ yake kwa andĩki ma maũvoo, endekethya mũvĩa wa kũthũima mathooa ma mauta, EPRA, kũkunĩkĩla ĩngĩ mathooa meũ ma mauta. Nake minista wa mwaki, Opiyo Wandayi, aitia wĩa wake. Ndongoi ĩno ya Wiper yĩkũlya silikalĩ ĩkĩe kĩkalo na ene ianda maũndũnĩ ma ũtandĩthya wa mauta, na mawoni moo mayĩthukĩĩw'a. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa koti w'onthe ũla ene nthĩ maĩvaa yĩla meũthooa mauta, na kũyĩthĩwa na umĩlu nthĩnĩ wa mawĩtĩkĩlano ma ene ianda ma ũthoosya wa mauta na mũvĩa ũũ wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Ndongoi ĩno nĩyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana Ruto nũũlĩtwe nĩ wĩa wake na vandũ vake ethĩĩtwe aimũweta kĩla ĩvinda wĩna mbũmbano, na vala wolota ũlũsani mwingĩ silikalĩnĩ yake. Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, yeye, mimi Kalonzo ndio mafuta. Hebu angalia imefika ngapi? Najua ulaghai, wizi, wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto. Kitu inaitwa G2G. Haya, G2G 242. Huyo ni Kalonzo? Mafuta ni Kalonzo? Ĩkũlyo ĩnene nĩ, silikalĩ nĩkwĩthukĩĩsya mũuto na mũsukumo wa atongoi na ene nthĩ nĩitheesya mathooa ma mauta? Lazima mfanye kitu, na sio tafadhali. Failure to that, we are going to communicate to Kenyans the next course of action, because we cannot continue kuangalia watu wachache wakiumiza Wakenya, na especially when their hearts are not clean. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩkwama o vau maandamanonĩ, vala namba ya ene nthĩ ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo maileana na mathooa me ĩũlũ ma mauta wĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmendie silikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa ya ũkui kĩnandũ na mauta kwĩthĩwa na ũneenany'a na sekta ya ũkui kwona nzĩa mbĩthĩanu ya kũola mathooa asu maiweta nĩmekũũmĩsya Akenya kwa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Wakana mũvĩtu, mauta ma petrol manambatie kwa silingi 16.65 kwa lita, nayo diesel kwa silingi 46.29 kwa lita, ĩtambya yĩla silikalĩ yĩũkonany'a na kwambata kwa mathooa ma mauta nthĩ nima nũndũ wa kaũ katĩ wa Iran na America na Israel, vala vethĩĩtwe wendekethyo wa koti kauta kũvetangwa mathooanĩ ma mauta nĩ kana kũtata kũolanga mathooa aa na ala mũsingi mũnene wa kwambata, kana nĩ mũsingi mũnene wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ. Ene nthĩ mainena nĩmenda silikalĩ kwĩthĩwa na tei na sekta ya ũkui, ĩla nĩyo kĩtina kĩnene ngalamanĩ ya mĩkalĩle, na kwĩkĩa malany'o methĩanu kũtheesya mathooa ma mauta. Ngalama ya mauta nĩyambatie mũno, na wĩa witũ weethĩa ndwĩ na mũyo. Yu tweethĩa vayingwa ũndũ ũngĩ atoo kũjoin andũ aa, nĩ kana wĩthĩe syĩndũ syaendeea nesa, na maũndũ nĩmakwata lainĩ, nũndũ kusema kweli, silikalĩ ĩno nĩyaamũie ũmina andũ ma nthĩ vyũ, nũndũ tukianza hii kazi, nĩtweew'anĩte kana tũkatetewa ithyĩ ta andũ ma nthĩ, lakini kũvika vu ithyĩ twarejectiwe na twatw'ĩka andũ ma ũtũmĩkaa naĩ ta mũkeka, na nĩtwonie bodaboda itũmĩka naĩ. Msiogope tear gas, tunaendelea. Na nĩkyo mũtavya ndĩmwĩa kana asikalĩ nĩmokie tũvata tũiandamana, lakini no tũkũandamana na tũendeea vyũ, na nĩtwamajoini yu twĩ maandamanonĩ katĩ mpaka ĩla mauta makatheea. Mwei mũvĩtu, silikalĩ nĩyalasimĩkie kũthasya koti wa VAT mautanĩ kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana mbikĩa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana nĩ kana kũsesea ene nthĩ kumana na ngalama sya ĩũlũ sya mauta. Vala yu ene nthĩ na ene ianda angĩ mekwenda kĩlungu kyu kya 8 ĩũlũ wa ĩana kya VAT kũvetwa, nĩ kana kũendeea kũmasesea kavindanĩ kaa mathooa ma nthĩ yonthe ma mauta me ĩũlũ. Nĩenda ũkũlya silikalĩ ya Ruto, ĩla yaĩtete campaign the year 2022, nĩyaisye kana ĩkatetea mwene nthĩ, nĩyaisye kana economy ya bodaboda ĩka empower bodaboda, lakini twoona yu maikwetwa nĩ empower, makĩtie ũtũvalany'a, ũtũvũthũkany'a mĩvuo, moosa kĩla sitũ. Kama sisi wana bodaboda, akipata hii cheo ama hii kiti, hata mafuta atateremsha kama sisi wana bodaboda. Lakini saa hii mapato imepanda, imepanda, sijui iseme namna gani, Bwana Ruto, please, sijui iseme namna gani. Umetuumiza, tafadhali. Tafadhali, unatuumiza, Bwana Ruto. Tafadhali, rekebisha. Tafadhali. Ene nthĩ aingĩ meenda mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na sekta ya ũkui kwĩthĩwa na ũneenany'a wa ũndũ matonya kũsesewa. Aki, bei ya mafuta imepanda. Hii Kenya sijui tuuze, tupewe kila mtu ile yake aende akakule ama tufanye nini? Tunaomba serikali kwa heshima tu, tuteremshieni bei ya mafuta. Kama ukiweka 100 huwezi beba customer moja, tutaenda wapi? Kwa hivyo tunaomba tu kwa heshima, mafuta iteremuke, ndiposa tuone kama mtu anaweza pata kitu kwa mfuko. Sasa mulituambia nyinyi ni hustler. Sisi ni hustler wenye tuko hapa ground na tunaumia. Kwani mnataka tufanye nini? Kwa hivyo tunaomba tu kwa serikali muteremshe mafuta na mambo itakuwa sawa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na mũthya nĩ kana kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya nĩ ũkũno mũnene kwa aĩmi kwĩsĩla nĩma ya ũnyithya kana ũnyithya wa mĩũnda na kũtwaa ngetha masokonĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa indo na ũĩthya, kana ũĩthya wa indo na ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, vala aineena ĩtina wa kwambĩĩa ĩseso ya kũnenga ikundi sya aĩmi cheki sya lato wa silingi milioni 7.1 wodinĩ syonthe kauntinĩ ya Kitui, wodinĩ ya Kyuso na Ngomeni Mwingi ĩũlũ, wetie kana nĩvatonyeka aĩmi ĩvinda yĩĩ mauta me ĩũlũ makalea kũkwata vaita kuma mĩũndanĩ yoo nũndũ wa ngalama nene ya ũĩmi kũtwaa ngetha sokonĩ. sokonĩ, aikũlya silikalĩ kũsisya mũno thooa wa mauta na kũũtheesya. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wambĩĩsye ĩseso ya kũnengana kyeki kwĩ ikundi sya aĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati, kyeki kĩla kĩna lato wa milioni 7.1, Mbaya nĩwaweta kana kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya kwĩna ũkũno mũno kwĩ aĩmi, na mũno kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, kwĩsĩla nĩma ya kũnyithya na mĩendele ya ngetha kuma mĩũndanĩ kũthi sokonĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtumwa aĩmi malea kũkwata vaita ũĩminĩ woo. Thooa wa mauta nĩwendie ĩũlũ, na ithyĩ ta kaunti na ta mũvĩanĩ wa ũĩmi kũu kwitũ, mbua yuaa naĩ, lakini ĩvinda ĩno nĩuie nesa, na nĩtũendee na ũthuthya aĩmi yĩthĩe nĩmauma kũtengemea mbua mũno kũthi mbua ya kũnyithya mĩũnda, ĩla twĩtaa shifting from rain-fed to irrigated agriculture. Na aĩmi maitũ ala maendee na kũnyithya mĩũnda matũmĩaa mauta ma diesel kũtũmĩa katika kũpambu kĩw'ũ, kũtũmĩa tũjeneretanĩ. Na ĩla mauta mathi ĩũlũ, ĩthĩlaa ona thooa wa syĩndũ isu, vaita ũla nayo wĩkĩe mũvukonĩ ũlikaa mautanĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ ona wamina ũketha lĩu, ĩla tũtũmĩaa mũno nĩ ngalĩ kumya lĩu vandũ vana ũna kũtwaa vandũ vana, kũkua lĩu na kivikivi kumya pointi ĩna kũthi pointi ĩngĩ, kũkua lĩu kuma vandũ vana kũvatwaa vangĩ, na isu yonthe nĩ mauta kũvanda ĩũlũ nĩkũathirĩĩe mũno aĩmi. O wĩ o vo, namo amwe ma aĩmi kuma wodinĩ ya Ngomeni maiweta kana ngetha syoo oyu syĩmeete mĩũndanĩ nũndũ wa kũkosa mĩendele ya kũtwaa masokonĩ kumana na kwambata kwa mathooa aa ma mauta. Na ndengũ syaĩmĩe mĩsyĩ, ngalĩ syĩkua ndengũ, mang'oi ona mekua ndengũ, tũkuaa na mota na ngalĩ, na ngalĩ syũngamie, twĩthoosya ndengũ, ndengũ syaĩmĩe mĩsyĩ nũndũ wa ũvandi wa mauta. Yu maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mathooa aa ma mauta nĩ kana nĩma yoo ĩthĩwe na vaita, maiweta kana mekwatasya nĩma kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ na kũĩvĩa syana syoo ndĩvi masukulunĩ. Silikalĩ twavoya mwanya mũtũtheesye mauta wĩthĩe twema na ũĩmi witũ ũendee nesa, nũndũ wa mbesa ii nĩ sya kũĩma, tũtũmĩaa mauta, na mauta twenda mathee kwa ndaĩa. Nĩtwamwĩsũva mũtũtheesye mauta. Tũmũvoya mũtonya kwĩthĩa mũtonya ũtheekya mauta, kana wĩthĩe ũthilingi ũla kũngĩ kũtiala no tũthomethye wana. Aya, na vaita wa loni ĩsu twĩneo kwĩthĩa no tũthooe kavũli tũkekĩa kyũnĩ, kana ũkwĩthĩa no tũvalĩkye wana witũ kũikathi kwili. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngomeni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. 1,165,600. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo, na ndũmaalĩte nenda kũtavya maũvoo ala makĩtĩkie kĩwĩonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kya mbee nĩvethĩiwe na ũmbano katĩkatĩ wa minista mũvĩanĩ wa mauta Opiyo Wandayi, minista mũvĩanĩ wa ũkui, ũla nĩ Chirchir, Davis Chirchir, vamwe na atongoi ma ngwatanĩo sya matatũ ala matongoesye mũkomo ũla wambĩĩe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na yu ũmbano ũsu ũneenany'a nũvunie ngũka ũneenany'a maĩ nesa itha mayĩw'ana, vala twonie Opiyo Wandayi ayĩneena kĩvathũkany'o na atongoi asu ma matatũ, vala Wandayi ngwenda kwonany'a nĩ ta mew'anie, ĩndĩ namo masyoka maneena masya, "Aiee, vai kĩndũ tũnesa ĩw'ana." Na yu nĩmatangasie kana mũkomo wa ngalĩ nũkũendeea ateo kũyĩthĩwa na maandamano. Kwoou mũkomo nĩw'o ũkũendeea ũmũnthĩ kũi ngalĩ syũkuana. Kwoou etha nũkwenda kũthi stage ũkose ngalĩ ũthi vandũ, manya kũi ngalĩ, nũndũ maisye kana ngalĩ syoo siendee na kwĩkala mĩsyĩnĩ nginya yĩla silikalĩ ĩkeew'a kĩĩo kyoo na yĩitheesya thooa wa mauta. Na yu ĩtina wa ũmbano ũsu, masaanĩ ma saa itanonĩ vandũ vau, mũvĩana wa kũlũnga mathooa ma mauta wa EPRA nĩwĩthĩiwe watangaasa kũtheea kwa mauta mũthemba wa diesel na silingi 10.5 0.06, 10.06, asu nĩ mauta ma diesel, na ĩndĩ namo mauta ma taa mambata na silingi 38.06, 38.60. Kwoou nthĩnĩ wa ũla ũmbano wĩtwe nĩ Wandayi, Chirchir na atongoi asu ma matatũ nĩmethĩiwe, kana Wandayi nĩwĩthĩiwe aiweta kana nĩmekwĩtha mai balance, wĩsĩthĩa thooa wa mauta ma taa na wa diesel wĩnambata mũno. Kwoou nĩkyo kĩtumi diesel ĩtheeie na silingi 10, nayo, namo mauta ma taa mambata na silingi 38. Mauta mũthemba wa petrol super maendee na kũtewa o ũndũ maratesawa. Na yu ĩtina wa kĩu, mauta ma diesel yu methooaw'a silingi 232.86, 232.86, namo mauta ma taa mambatie nginya silingi 191.38, 191.38, na ĩndĩ namo mauta ma super petrol maendeea kũthoow'a silingi 214.25. Kwoou asu nĩmo maũndũ ala methĩiwe maikĩtĩka kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ meũkonĩa mauta. Kya kũtavya na kũthingĩlĩla nĩ kana mũkomo wa matatũ nĩ ũendee nginya yĩla, measya no nginya yĩla silikalĩ ĩkeew'a kĩĩo kyoo. Measya silingi isu 10 itheeiw'e, vai kĩndũ. Meenda itheew'e katĩkatĩ wa silingi 30 na 35. Angĩ measya syumwe ila inongelelwe syonthe kwa diesel 46. Nĩtũendeea na kũsyaĩĩsya maũndũ ũndũ makwĩthĩwa mailyĩ. Ũmũnthĩ nĩtũkũetea maũvoo tondũ makwĩthĩwa maikĩtĩka ĩũlũ wa mũkomo ũsu wa ngalĩ isionĩ kĩvathũkany'o mũno vaa kwitũ Ũkamba, Ilovi na kũya Mombasa. Kwa oyu, twosa ũthyũmũo mũkuvĩ na nĩngũsyokethya nĩ nake Betty Sasha nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ kĩlungunĩ kya Amũka, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.